Ayun. Ayun, huli. Huli. Andyan? Pasok sa bulsa? Ang dami orange. Ayan, orange. Ano sa ilalim dun? Oh, may ano pa, may ano pa, idol, oh. May koy, may koy. May koy. Ayan, napakaraming orange yan. Ayan, tumalon, ayan, tumalon. Kumabol. Alay, daming orange na. Swerte. Swerte. Oh. Grabe. Swerte ah. Sulit. Oh. Panalo. Uy, may ibang ano? Ay, jaguar, jaguar, jaguar. Ganda yan. Kinyan na, kinyan. Yung jaguar, jaguar. Uy, sarap yan. Uy, parang Ingat idol, matinik yan. Parang sumaral ah. Sumaral to. parang lapu-lapu yung. Oh, Iba yan ah. Hindi yan tilapia. kakaiba. Yung guess one. Dami orange oh, nagali oh. Uy, sarap pa. Panalo. Ito, may kabayan natin. Bigyan natin yung tilapia. Anong tawag dito sa ulit? Flower horn. Flower horn tayo tawag. Malian lang din.